Marahay na pagkaaga mga tugang, kaibanan po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aramos Sunday edition. Dapat aral mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aral mo. Happy Three Kings po sa Gabos, Enero 8, 2023. Marahay na pagkaaga sa mga hali pa lang sa simbahan. Good morning, ingat po pa uli. Good morning, Kuya Ramir Tanay, ang samuyang chief technician. At tabon, anong oras daw ini nagmamata si Kuya Jing? Alas 5. 5. 4. Wala bang mata ko? 4 o 5? Secret reveal naman dyan. How to wake up early po on a Sunday. Marhay na pagkaaga sa mga naghihigop nin kape sa oras na ini. Kung wara man nin kape, pwede man su tubig na mainit sana. Arog ko. Every morning mga tugang, pag kamata ko, nagiinom akong mainit na tubig. Wara pa baya tayong magtimpla nin kape. Ang kape, uro at syana. Pero pagkamata, mainit na tubig muna. Sabi may health benefits din daw iyan. Kahapon mga tugang, napag-urunan mi ni Kuya Mike sa samuyang programa an manungod sa mga pighihit and run na mga ayam, mga ikos. O, naging topic ni pa sa nakahapon. Tapos, kasubang gigayod ito or hapon pa, nung pauli na ako, may naagihan na naman akong ikos garo ito na pig hit and run na naman. Very rampant talaga ang arog kaini na pangyayari. Aside sa mga hayop na arog kaini mga tugang na usually na nahi-hit and run or biktima nin mga hit and run, maski sa mga tao, iyo din very common din ang arog kaining insidente. Kung narurumduman nindo last year, 2022, minsan ba napapasala pa ako magsurat as in magtaram kang date. Minsan paghuna ko 2022 pangunyan. Ikaw din ba? Ay, 2023 na pala. So last year mga tugang, year 2022, kung narurumduman nindo supig hit and run na security guard, 'di ba? Guard ba ito? Or garo nagta-traffic duman sa Tinampo, sa Mandaluyong. 'Di ba? So nag-circulate na videos. Nakadapa na duman sa Tinampo. Inagihan pagiraray kang SUV. So, ang arog kaining mga sitwasyon mga tugang, siguro paghuna ta ang pwede lang na ikaso, frustrated murder, arog duman sa kinaso sa driver kang nasambitan na SUV,
reckless imprudence resulting to damage to property in any other cases, reckless imprudence resulting to homicide. Dakol actually aside digdi sa security guard na pig hit and run. Dakol pang iba, 'di ba, na mga video kang hit and run na naglakop kang year 2022. Saro pa dyan so lalaking garumabakal sa nabaga or nagbakal ito sa tindahan. And then biglang may auto na ibong duman sa other lane or garo nag-overtake ito. Makaskason pati. Garo nakalayap nga ni itong lalaking ito. Digdi naman sa Albay, may mga cases din na arugaan, 'di ba? So aki paduman ata ito sa eskwelahan or pauli na. O tapos sa nakamotor, nabangga so aki maski nagbabalyo sa pedestrian lane. Although, dahil kita sure kung hit and run man ito or in-assist man kang driver kang motor, so aki na nabangga niya. So, mga insidente kang side sweep, di ba? Delikado talaga mga tugang, actually daita aram ang buhay ta. Araw ka to, nagbabakalisan na siya sa tindahan. Or naglalakaw-lakaw lang kita dyan sa tinampo. O tapos sa likod ta, bigla na sanang may mambabangga sa to. Well, magtaga-ingat na lang, doble, triple ingat, lalo na pag kita na sa tinampo. Mapa-driver ka man o mapa-pedestrian. Kung pedestrian, maggilid na sana, 'di ba? Kung sa paghiling mo nasa gilid ka na, mas gumilid ka pa. Sa mga driver naman, dahil po kita masyadong magpakakaskas. Kasi aside sa mga nasambitan ko na kaso kasubago, igwa pa kita mga tugang pigaapod na failure to render assistance na criminal case. Ano ining failure to render assistance? Under our revised penal code, nakapalaman dyan ining kaso na ini. Ang failure to render assistance, mga tugang, inisu omission or dai ka naggibo or nagtaon in asistensya sa sarong biktima na mo na dai mo tabangan kunyari nabunggo mo, imbes na igilid mo sa auto mo o sa motor mo para kumustahon lamang sa imong biktima so nabangga mo, imbes na maghagad ka din tabang sa mga otoridad, or kung dai mo talaga aram gigibuhon mo, nataranta ka, imbes na maghagad ganin tabang sa mga tawong yaraon duman, mga nakahiling kang insidente, bigla kang o mas lalo kang nag-grow-up pahali duman sa lugar kung saan nangyari ang aksidente. Inabandona mo so sa diri mong biktima.
Pero maliban dyan, kung bako man ika ang nakabangga, ibang instances ngayon na may nahiling kang sarong tao, sarong biktima, sa sarong uninhabited place, pag sinabi tang uninhabited, wara ni na mga naka-star. Sarong lublob na lugar ngayon. As madiklom pa, may nahiling kang nagkakamang-kamang dyan, duguan. Naghahagad sa imo nin tabang. Day mo lamang tinabangan, naghali ka. Or naghali ka nga ni, day ka lamang nagduman sa pinakaharaning police station para i-report. So nahiling mo. Pwede ka din kasuhan kang failure to render assistance. Maski ba ko kasususpek, maski wara kang kinaaraman sa krimen na nangyari, kung may nahiling kang sa sarong uninhabited place, lublob, na dai mo lamang tinabangan, dai mo lamang ni-report sa mga otoridad, liable ka for failure to render assistance. Alagad, dapat matabang lang sa mga arog ka na sitwasyon kung daiman din delikado para sa imo. Kasi igwa din in instances na gusto or mauot mo ko tabangan ang biktima na ito. Alagad, delikado man din para sa buhay mo, di ba? So, pag arog ka to, exempted ka. Actually, dakol kitang mga kaso, mga tugang na napagdesisyonan kang sa tuyang Honorable Supreme Court manungod sa mga arog kaining sitwasyon. Malaog ini sa tuyang torts and damages na pigaapod na subject sa law. Narumduman ko sa sarong kaso kung saan ini naman bus. So, mga kaso ining napagdesisyonan, manungod sa contract of carriage na pigaapod. Iyan mga tugang, kita bilang mga pasahero and ang company kang si sakyan ta, example bus, example sa eroplano, yan, so airlines, even jeepneys, or tricycles, or taxi, or whatsoever kind of, or mode of transportation. Igwa po ininin na impigaapod na implied contract ini. Or, so, kunyari, so plane ticket, kung igwa ning ticket, diba, sa bus, it is a form of contract or kontrata between you as the passenger or pasahero and the owner of the bus company or of the jeep or of the airlines. Kontrata iyan mga tugang, contract of carriage. So, kapag ikabako safely nakaduman sa papadumanan mo, or so goods na sa imong kinarga, mga produkto, mga gamit mo, nagkaigwaling damage dahil sa fault or sala kang driver, pwede po mag-claim nin damages or danyos duman sa may tagsadiri, kang jeep, kang bus, kang airlines. Ini ang istorya kaini sa bus. Di nagbaba na su pamilya, su aki, su ama, nagbaraba na sinda.
Alagad nagbalik so ama, ta subag, may mga tigko apa pala na bag, di ba? Pag mababa kitang bus, kunyari, halik kitang probinsya sa Bicol, tapos mapaduman kita sa Manila na nakabus. Ang gamit tabaga tigalalaag dyan sa, minsan sa taas, di ba? Siguro sa eroplano din sa taas, sa laog. O minsan naman duman sa baba, ang bus. Nagbalik ining ama, ta kinuha niya sa mga bag. Alagad, da inariparo kang ama, nagsunod palan sa iya, so aki niya. Pag una gayod kang driver kang bus, nagbaba na baya. Di wala naman na kukuwaon. Nung nagbalik su ama, biglang nag-andar pa su bus. Naligis su aki na nagsusunod duman sa ama niya. Ngunyan, ang pigsasabi kang bus company, nakababa na nga yasinda. So, wala naman kaming liability dyan. Kumbaga, pigka-claim ninda na na-extinguish na. So, kontrata between them as the passengers and the driver or the owner of the bus company. Kasi nagbaba na. Alagad ang desisyon mga tugang kang sa tuyang Korte Suprema. Dai nagtatapos ang contract of carriage sa pagbaba kang pasahero duman sa iyang sinakayan. Kasabay digdi sa kontrata na ini na dapat safely mo mahatod sa pasahero duman sa papadumanan niya. Kasabay digdi ang kung syempre may mga gamit pa, di ba, nakaipuhan ibaba duman sa sinakayan. So, to make the long story short, nanggana ini na ama sa kasong ini. So, naka-claim sindanin damages or danyos against the bus company, the owner. Alagad bilang ama, di ba, ano pa man ang magigibo kang binayad mo, kung subuhay kang aki niya, dahil mo na mababalik. Good morning, Attorney Tin. Good morning, Kuya Ryan Cabria. Good morning, Tito Wilson Miliena. Miliena family dyan po sa Pasig. Happy New Year, Happy Three Kings. Good morning, Tita Mary Agnes Jing Rodriguez. Good morning, Auntie Sel. Good morning. Oh, watching from Pasig City with Boy Arienda. Hi, Kuya Boy. We miss you po. Good morning. Ini si Kuya Boy Arienda, ini talagang matibayin ini na driver mga tugang dyan sa Pasig City. Yan. Safely talaga yung pighahatod ang sa iyang mga pasahero kung mapasain man ini. Proven and tested ko iyan. Every time na yaon kami dyan sa Manila, so mga importante ko nalakaw. Yan, si Kuya Boy. Salamat Kuya Boy Arienda, and of course to Miliana family. Good morning, Tito Edwin Martinez. Tonits Magdangal, good morning po. Marahin na aga po, attorney. Marahin na aga, Kuya Ray Anthony Austria. Good morning, Attorney Tin. Good morning sa satuyang texter. Salamaton palan kay Kuya Mike ta kahapon. Nagkaigwa din ni diit na celebration dahil nga ni na-reassign siya sa Rapu-Rapu. Mahalat kami Kuya Mike na maka beach duman sa Rapu-Rapu ha.
So mga tugang, ang tabayanan ng Legally Yours GB dapat ara mo. Kaibanan si Kuya Mike and ako, yours truly. And kada Domingo naman, makakaibanan ako 6 to 7 in the morning. Padagos po kamong mag-text ng mga gusto nindong maging topic ta for our Legally Yours GB dapat ara mo. Sa 0915-228-3732. By the way, lahat na ba nakapagpa-register ng SIM card? What are you waiting for? Mag-register na. So, iba may mga tarpaulin na. May tarpaulin ka na, Kuya Jing. Registered. Registered SIM card. Sa lado technical, nakaibanan tapos sa tuyang chief technician na si Ramir Tanay. Iyaon din po si Kuya June Napolis. Ini po si Christine Longabella. Good morning. Subukan na ang mga bago pamulga. Imeg Integral Burn X. Isang tableta lang. Isang dalang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Imeg Integral